Де дика хуьлда, хьоме йижарий, вежарий. Ширачу заманчохь хилла паччахьалкхаш ю. Ӏанадолу бохучу меттехьа лаьттина хӀититло уьш. ХӀинца тахана цу паччахьалкхийн цӀе хӀитит аьлла цӀе тиллина ю. Цара шайна вайнехан нашха олуш ду, нохчо аларе, и цхьа дошан терра, Чокаевс аьлла, цу тӀехь язйинчу санна, цара шайна и олуш ду, нашха. Амма тахана царах хӀитит аьлла цӀе тиллина ю. Цара шайна хӀитит олуш ма дац, и цӀе мичара яьлла ю аьлчи, цаьргара яьлла яц, таханлера тидаме толлуш берша, и мотт къаьсттина цхьа мотт бу аьлла, цу тӀе дилличахь, церан цӀе дуьххьал хӀатти аьлла ю, тӀаккха хӀатти къаьстина бу, хӀитит къаьстина бу аьлла, хӀитит аьлла ду. ХӀинца цу царах йисина табтарш тӀехьа дукха туьйранаш ду, митологи олу, митологи ю. Уьш цхьаерш хӀуррий, хӀинца уьш урартлойший хьалхара нах бу аьлла, и тӀедиллина ду. Цхьаерш и митологи цигара ю аьлла, тахана литература иштта цхьа боху вайга. ХӀинца урартой мотт нохчийн мотт бу аьлла, и схьадуьйцуш ду, амма хӀититлойшийн мотт ас кхин роликаш тӀехьа, видеош тӀехьа, хӀититлойш Европе лоруш бу аьлла, и дӀааьлла ду. Амма тахана вай тидаме эцчахьа, вайнехан мотт муха диалекташ къаьст-къаьстина елахьа, и санна къаьсттина цхьа агӀо урартлойш буьйцу, хӀуррийш буьйцу мотт санна, цхьа агӀо а юху вай диалекташ юккъехь йолуш ю и, цу чохь чӀаберлой, эккхий, гӀалгӀай, тӀаккха кхидӀа гӀаланчойчохь хилла болу, цхьацца болу диалекташа, юху хӀититлойший буьйцуш болу маттанчохь йолуш ю. ХӀинца и муха схьадогӀий, хӀинца шуна гайтархьама йийша ваьлла со, хӀара Уллиянкха митологи олуш ю, Муш Иллиянкха. ХӀинца и муш бохург вай чухун кхин сов, сом ерг олуш де вайна хууш ду. Иза шумерлойшийн дош ду аьлла цу тӀехь вай лаьхьа ма олий, и муш, и бохург ду хӀинца кху литератури тӀехь. Муш а зат лахьанах тера бу, лахьа а мушах тера бу. ХӀинца хӀокху митологи цӀе Муш Иллиянкха митологи ю. Цхьа Килла бохуш, Кхилла аьлла мегаш а ду и, саг ву, иза Нерик боху цхьана гӀалин, хӀинца мохун дела дарц, и дарц ме олий, цу чохь долуш ду и, иза Нерикий шен къаьст-къаьстинчу хенахьа гӀаланаший деланаш цара шайна ваа веш, тӀулгаш веш хилла, кхин хӀуманах а веш хилла, иштта путнаш ваа вой, цунах дӀатийшаш хилла, хӀинца и Нерикий дарц делий, цунах хӀун олу цу хенахьа, хӀинца керстанахий рахӀипаш санна, Нериг гӀали, Дарц дели, рахӀиб Килла. Цу умма бохуш и дош акхатлуш лелийна ду хӀокху эцинчахьа, хӀиттитлуш яздина таптараш тӀехьа, уратлуш яздина таптараш тӀехьа, хӀурриш яздина таптараш тӀехьа, иштта дошнаша, хӀинца асурлуши дошнаша уратлушкахь долуш ду, акхатлуши, хӀиттитлуш таптараш тӀехьа долуш ду, хӀунда аьлчахьа, шайн маттанаш ху алийтархьама, катибаш, иштта яздархойш иза иштта дӀаяздина ду. ХӀинца кхузахьа и умма бохург, цо иштта боху бохург ду, акхат маттахь. Акхат мотт а таханлера Ӏарби мотти хьалхалерниг бу. Непицач. ХӀинца и ялсаман олуш санна, сигил бохучу санна, тӀаккха делахь цунна тӀаьхьара догӀу хоттамиг дика ладогӀа деза вай, ач олий схьайогӀу и, тӀаккха цу генитив хуьлуьйтуш ду и непицач, Делан мох, Делан дарц. Пуруллич йоддар. ХӀинца и цу хенахьа пуруллич тахана муха динош хуьлуш ду, паччахьалкхашший, тӀаккха вай дин исламе марха ма кхаббане цунна тӀехь Ӏийд дешший, тӀаккха гӀурба дийчий, и санна, цунна хьалха буруллич олу, бурулли олуш хилла, бурулли. ХӀинца и дешнаш, и бурулли дешнаша махан хица санна дааран ший. ХӀинца дӀаалавал и дешнаш. ХӀинца хица санна, и муха дӀаалаваллахь, цунна санна бохург ду и. ХӀинца вай кхеташ ду и хица санна ма аьллина, цу тӀехьа и санна бохург дааран ший, махалнехьа, и алвал сагга дӀа олуш ву. Урдни я. ХӀинца урд вай цхьа жима меттиг ма халнехьа олу, цхьана лаьтта меттиг ма халнехьа олуш ду, вай дайша, суна хууш дош ду и вай дадас а. Эцу лакхахь вай цхьа урд яра олий, урд хьалугӀой олий, иштта дешнаш лелош дара. ХӀинца и урдни я ма я саца ду. ХӀинца хӀара вай таханлера литератури мотт санна бац дера, нис даккхийта йиш йолуш дац, амма хӀара цхьа жима цу тӀехь болх бан безаш хӀуманаш ду, хӀунда аьлча диалекташ хаа езаш ю, тӀаккха и маттан цу хенахь заманлерчий маттанаш муха хуьлу, уьш а хаа дезаш ду. ХӀинца кхузахьа урдни я ма я, ма ю, саца ду. ХӀинца и лаьтта урд хала ма халне, цунна махка санна а олуш хилла, и махкан лаьтта цу хенахьа. И мел ю, юьйш, йорзош, и лаьтта мел ду, са хир ду, саца ду. Я урдни а, бахьша нойн яйца ду. ХӀинца и бахь, и бахийтар, вахийтар дош лелош ма ду вай. И дош ду и, и лаьтта муха вай бахийтахь, лардахьа, и лардан дезаш ду. ХӀунда лардан дезаш ду? Махан, иштта ма ян, ма я саца ший. ТӀаккха и иштта ма халне сахар ду. Езан, буруллий. Езан бохург а хӀинца и тохар санна, и деза денош. И вай гӀурбан Ӏийдий, тӀаккха далахь цхьацца йолу Ӏедалш, шайна къаьсттина денош ма хӀоттадой. И санна деноша цунна цӀе езан олуш хилла. Ез денош санна. Езан пуруллийш йойнаший. ТӀаккха и са ма хилинехьа, и езан пуруллийш йойнаший. Махана Дела ша муш Иллианхасца Уро гӀала бохург дуй, кишкулишинахь харгадира. Кишкулишни гӀалахь шайн карахь догӀург дира вовшахла эттина, цунца цхьаьна харгадира. Ша муш Иллианхас Деламан тӀерахь дан. Муш Иллианхас Деламан и ийшина тӀерах хилла и, тӀер вай хилла. Деламас дан эц деламашнаш хьуъу ма хьандойш. Му гӀойт, му я гӀойт, му ва гӀойт аьлла йиш ю. ГӀо дуьйцуш вуй, Деламас, и муха Деласа, массо и деламаш, цу хенахь дукха деламаш хилла церан. Уьш массо а гӀо де аьлла схьакхойкху цо. ГӀойтан дам а, ба дай а дуьйла боху. Ба дай а дан схьадуьйла. Ба тӀе а дан схьадуьйла. Шена уллий схьадуьйла боху гӀо дан, му гӀойт, гӀойтийна дама. Ша Инарас езанан йойт, хӀинца Дела Инарас езанан йойт, и деза дийно и хотто. Цундела схьакхойкхуш ву хӀинца. Ба олу, ба дойт, тит ба дойт дан. Хьуъу ма хан меххий хан дайт, меххий хан дайт. ХӀуъу ма хан, хӀуъу ялахьа, хӀуъу ма хан, тида гӀуллакх доцуш кхийташ ду ас юху иштта далахьа, ца кхийташ санна дӀадуьйцуш ву со. Меххий, хӀинца цхьана хӀуманна мехала яла ма олий вай? Мехала ма яла ма аьллинехьа, и совхал, мех. И меххий дукхахула гойтур, гойту дош ду-кх и. Меххий хан дайт, дукха хьун долуш ду. Хьун дайт. ГӀештанаш. Цу хенахь кемсий хи а доккхий, цунах шен малар деш, шарап олу цунах. ГӀештанаш таг, и хӀинца кхупа олуш йолу и таг, муьйлуш йолу. И за таг балхий, дуккха а ду балхий. ТӀаккха марнон дайш, иза а цхьа кхечу куьцара малар ду и церан. Марнон дайш, таг балхий, таг балхий. Валхьиш, и муха хи далахь а ву, валхьиш, таг балхий. Таг балхий, таг балхий шен дан йойди йойт. Инарас уро гӀала бохург ду, хӀара уро мел аьлла, шу гӀала аьлла кхетта дезаш ду. Шиххаритта, зиггаритта, зиггаритта данехьа. Зиггаритта гӀаланехьа, гӀалане беат, Дела цига беана. Муьлха Дела? Инара боху Дела. Цига беа боху. ХӀинца хьупашин, Хьупашин Луйло, хӀинца ГӀабарт ма аллара цхьа саг гойтуш ма вий, лай кхечу куьцара цхьа дош ду, хӀара луй, саг бохург, саг гойтуш дош ду. Луйло яймит Хьупашин цхьа саг гина, адам, адам вайна. Ваймит. Умма инара Хьупашия, Хьупаши. Инара Делано, Дела инара, Хьупашин. Умма бохург, Ӏакхаттош тӀе дӀааьллера вай. И боху, хӀара боху санна дош ду и. Хьажа аьлла цуьнга. Хьажа хӀинца кхин хӀуманаш аьлла вал. Кхин ия, кхин ия. Кху бохург ма ди вай. Кхин ия, кхин ия аьлла кхуза дийша, лур, иштта дийша мегаш а ду и. Йоддар йойм, ша, явал хӀуманаш дуьйцуш ву, йоддар йойм. ХӀари-хӀари йойм, явал ша боху. ХӀинца хӀара цхьана диалект ю хӀара. Кхечу метташкахьа, хӀинца и ал ял бохуш, и хоттамаш ма бий, уьш ша а йолуш ю кхузахь, хӀара кхин, диалект ю. Хьитит маттана юккъе диалекташ йолуш ю, и диалекташа кхечанхьа юху и ал олий схьаян заман гойту и хоттам ю, цигахь, хуьлуш, ю, тахана литературо уьш гучуяьхна ю зат. ХӀинца кхузахь хӀара кхин, диалект ю. ТӀаккха кхузара, хӀара иштта дӀадуьйдуш ду, кхечанхьара тӀаккхул цигара юху дуллур ду вай, амма кхин хӀума гайтийтархьама, инарас Хьупашин бохьуьйдайта, Хьупаши бохьуьйдайта, Хьупаши ин мованнийта, инарас, Дела инарас Хьупашия, шен улле дӀавигина, бохьуьйдат. Ин мованний вайта, мованнийта ца гуш, вина, цхьаннен ца гайтина. Инарас шеца, шеца йонуьйта тӀеат, йонуьйта бохург а шен ерг, и ерг хӀун ю, мехала ерг, деши дати санна хӀумаш а, уьш тӀеухкуьна. Инара Дела, боьрш вац, и сий Дела ву, Дела ю. Уьш тӀеадда, эс тӀехь муш уьллеанкхийна, иштта дӀадуьйш ду и, муш уьллеанкхийна, хьуна дайча нийча, цуьра халлица дан. ХӀинца и хӀуна, и муш шен вучахь хилла, цига хӀуна дайца нийча, эццара кхаллица дан, къелли йица дан, йийца дан. Цу гӀона йолчу чен меттиг гойтуш хоттам ма бу вайнехан маттахь. Цига, къамел деш кхайкхина. Хьажа, я езанан йойм, и деза де, я ял ша бу йойм. Ва я, яъданна, яъхонна, ва хьо. Я мала вул боху цо, тида гӀуллакх доцуш. Эцтахь муш иллианхас ХӀинца кхузахь кха ду, къа ду боху дош а, юха а акхат ду. Кху юккъе цара уьш иттийна диллина дера. Иштта цхьа жима дуьйцуш а, тӀаккха цунна синтакс олу цунах. И синтакс а йохош санна хуьлу и, амма цара иштта, и катибаша иштта яздина ду-кх цара и, дан хӀума дац. Думомаш цунна, цу Аццара веар Эстахь муш Иллианхас ший долу дуймо бераш бохург ду и дуй, дуймойш болчу веар. Ша яа даар, яа дар, яа хор, яа хор. Ху бохург, хӀинца и вай хи дӀахуьйдина бохуш цхьа дош ма ду. И дош лелийна-кх цара, и малар бохуш, и диалект кхечкачуьра йолу дера. ТӀаккха делахь хийцаделла схьадеана хила мега, цу хенахь иштта лелош хила мега, хӀунда аьлча цхьацца йолу хан чекх мел йолу, цхьацца долу дешнаша шен маьӀна хийцало цунна. ТӀаккха делахь и дош кхечу хӀуманна тӀехь лелочу санна леладо. ХӀинца тахана вайнаха и Ӏежо хи дӀахуьйдиний олу-кх вай. ХӀинца и санна, хӀара хуьй малар бохург ду. Хуьйр. ХӀинца цигара вай Хьупашина цхьа цӀено дина, тӀаккха. ХӀинца хӀун дина? ХӀинца Хьупаш и цига еачахь, и шайн юнуьйту тӀеӀадда ма бахий? ТӀеӀадда, тӀеэца. И те транскрипт еш, нагахь те, се, и хийцамаш хуьлу. ТӀаккха и катибаша диалект иштта хуьлу ца хуьлу, цу тӀехь гуш ю и вайна. Те меттан, се меттан те дуьллу, тӀеэца ала дезаш ду цигахь эц. Це. ХӀинца и тӀеэт, и транскрипт дичахь, и це хотта ма ца ло. И вайнех фонем ма ю и, эз ма ю и. Цундела и тӀе хотта ца ло дела, тӀеэт олий иза, тӀеэца бохург ду и асланна. И тӀеэца. ХӀинца цигара дӀадуьйшур ду вай. Муш Уьллеанкхийн, Йишхьамийн да Къуьйлулийт, и кхузахь и муха транскрипт дина, и дош, кхузахь чух бохург дош ду и да, Йичхьаминт, Къуьйлулийт, чухунца Къуьйлун дӀавихкина. Муш Уьллеанкха. Къуьйлулийт ма аллехь, и вай кхийташ ду. Деламас, Делам эц веат. Делам бохург, и мохий Дела ву. Дела мох эц веат. ХӀинца кхузахь цхьа хӀума кхин къастадан дезаш ду. ХӀинца кхузара и аш олий дуьйш тахана литературо, Деламаш олий. И нийса дац. ТӀаккха и номинатив лоруш ду. И хӀунда иштта тӀаьхьа и хоттамаш мел гинарг, хӀинца и фонетик бохург цу хьастам йозу, зил йозу. Олу меттан сон цунах вайнах. И хьастам йоза, и фонетикаш цхьана эцначохь гойту, кхо-йиъ фонет гойтуш меттигаш хуьлу. ХӀинца иза кхузахь эц аьлла дийша дийзаш ду, хӀунда аьлча и дика теллачахь, и таханлера литературо шайга агӀор тидархьама, и иштта ца тидина ма, и тӀаккха иштта нийса ца догӀу и цара иштта тидчи, и цигахьа эц аьлла дийша дийзаш ду, хӀара санна гуш йолу меттигаш дӀагойтуш меттигаш ю. Эц меттиг, цхьа меттиг гойтуш. ТӀаккха и паччахь валахьа, шен цӀе ма-аллинехьа, и мила вий, хӀун вий, ша хӀун вий хаийтархьама, кхечанна Луй-гӀала олуш ду. ГӀала аьлла дош а, цунна тӀаьхьа а дало воккха паччахь. ХӀинца и гойтуш хенахьа юха эц олий догӀу цига. Иштта дийзаш ду. Иштта ма-хиллинехьа, и тӀаккха нислуш ду. ХӀинца кхузахьа Делан мох эц веат. Хан, и хан муш иллуян-кхин, хунда, къуьнда аьлла дийша йиш йолуш ду. Къизвин, къийн бохуш, и къий ма-хиллинарг дац бохург ма ду и. И къийн, къуьн, вийн бохуш, и велла дош юха а долуш ду хьуна кху хӀиттитлойши чохь. Иза дӀаэр ду вай. Муш уьллуян-кха мох Делас вийна бохург ду, хӀунда. ТӀаккха Деламаша кхеттий ицций Ӏайцийра. Деламаша кхетта, цунах кхетта, и Делан мох Дела кхетта, оцций, ицций Ӏайцийра, цунна царна цхьаьна Ӏаш бу бохург. ХӀинца и вай дуьйцуш санна дац и, амма ма-аллинехьа, юха а кхийтуш ду-кх вай и. Цундела кхеттий, ицций, иццанций Ӏайцийра. Шайна Инарас, шайна Инарас, на бохург и тӀулг бохург вайнехан дош ду и, и долуш тӀе суна хууш ду, тахана лелош ду и. Байрун цер, Байрун цер, Байруни цер, Байруни бохуш тӀулг цӀе, Байруни цер тӀулгу царна цӀе, цӀийр, цӀехьар йиъдайта, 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 йина бохург. ТӀулгах Инарас шена цӀено дина боху. Кура уро таруххин, таруххин, хьупашин Ӏандайн цӀайри Ӏашайш да. Хьупаши циг ши цӀа Ӏайтархьама, да, цунна меттиг бина боху. ТӀаккха цу Инарас яйтарнехьий, яйтарнехьий. ХӀинца хӀун яйта валлахь и даьлча, йин яйта хӀумаш, уьш а яйтарнехьийш, кхин яйтарнехьийца кхин иза. ХӀинца и яйтарнехьийш даьлла. Маава химри кха. Байм. Ша кха тӀе арий, цига вахча, маава химри вахам, вайхим, вахам, бахим. Шиха, шихо. Вара ац да, гӀишлойтан ши чуьра хьа, лаьа, Войти, войти, войти. Вай, вой, и барг царна, суна и вайна бохуш дош, и войт ди. ХӀинца и нис вай таханлера буьйцуш санна дӀахӀуттуш дац и. Амма гӀишлойтун ши арахьа лааз войти. И цӀийна чуьра, цу коран чуьра арахьа хьо, шех хо, вара эца да, иштта дӀахьажахь, войти, вай, ма варийца да арахьа ма войти. Ма вара эца да. Ахьа иштта дӀахьажахь, войт. Ва ша, ва ша дам ха. ХӀинца и дам бохург а, и зуда бохург ду, и тахана турко махкахь а лелаш ду, и шумар дош ду, и цигара догӀуш ду. И цхьанхьа цхьацца меттигаш хуьлу, иштта мелчахь иштта шайн илли олуш цхьацца меттигаш хуьлу, эцу меттигаш чу дам воцург, шена уллехь зуда йоцург чоьхьа волуьйтуш вац олий, цига шиъ саг дӀа а воллий, чоьхьа ца волуьйту, уллехь зуда ма ца хилла, иштта меттигаш бу, иштта мелчахь. И дам бохург а шумерера иштта схьадогӀуш ду. Думомуш, дуймомуш хьа войти. Цу ара ма хьажнехьа, хьан зудий, бераший гур ду боху цо, дуймомуш. ХӀинца хӀара вай тахана ма-аллара, кхеташ дошнаш ду хӀорш, иштта схьабийцина. Махан да, тӀех да хам бахат, и тӀех да чекхдаьлча, чекхдела. Абойша, абойша, ибо хӀинца хӀара дош бацбийгахьа а долуш ду и замир. ЦӀердош. ГӀишлойтинчу арахьа чу йит, и кор ара чоьхьа йина, ара хьаьжна и, тӀаккха дам цо, думомуш цо войцу да, уьш гина, ши даммий, яъни зудий, дуймомуш бераш гина. Махан инараса кхимрийча тӀекӀарпа ваэт. Инара эц кхимрийча тӀекӀарпа ваэт. Инара еэт, инара ша кха тӀе ма яхна, я кха иштта арийнаш тӀе, цига яхча, цигара схьаеана, тӀекӀарпа еэт, юхаеана. Бойтча, яйца гӀойна дӀайица, цунна лийнакх и, яйца, йоьца гӀойна дӀайица. ТӀаккха цо аьллакх: «Айбба вам цӀийна дарна». Ша айбба юха шен цӀийна дарна вахийта. Хуьлийта. ЦӀа вахийта шен бу. ХӀинца хӀара иштта делахь а, иза таханлера дешнаш кху чохь хьалхалера и дешнаш санна, вай кхийтиш хӀума дуй, хӀара мотт а, да мотт бий, са мотт бий, Европе бий, баций, и аьлла йиш йолуш цхьа мотт бац. ХӀунда аьлча хӀара вай хӀинца дуьйцуш ву, хӀара со кху тӀехь ас болх бина, кху тӀе эвланаш йина дера, и цхьацца йолу вай диалекташа цу тӀаьхьа а болх бина дера, и грамматикаш тӀаьхьа а болх бина дера, со хӀорш дика кхийташ санна, и шуьйра хӀума ду аьлла, дукха кхийташ ву-кх со цунах, и цо хӀун бохий. Шу а кхийташ ду дукханиг, Дала мукъалахь. ХӀинца цигара хьур саг, Зелиний, хӀуъу Махьандаш ГӀундай Эцций. ТӀаккха цигара чекхдевр ду вай. ХӀинца Махан уро Нериканий хьевш. ХӀинца и хьевш, вай хьиш боху, цара и догӀа меттана лелийна и дош а. Амма юха хиш боху дош а лелийна, хьи боху дош а лелийна. И яд, вад бохуш долу и дош а юха лелийна, хӀинца иза вадар ду бохуш, и цу тӀе даьккхина Европерчара, и цхьа ши дош лелош, цу тӀера лаьцна хӀара Европин мотт бу боху. ХӀоккхул хӀорш дуьйцуш Ӏаш ву со, дуьйшуш Ӏаш ву со, дуьйцуш Ӏаш ву со. ТӀаккха хӀара нохчийн мотт хилча тамехь бац, вайнехан мотт хилча тамехь бац? Бу. ХӀинца кхузахь тӀаккха хьевш хьенех дан. ХӀинца хӀара догӀанаш даьхкича, хи хала аьлла, эцу тӀе тида гӀуллакх йиш йолуш ду, амма хьенеха и цхьана Делан хьалхахь шайн цунна сий деш, ахь таьӀча латта хӀинца вай суждана ма доьлху. И санна сий деш, и хьенех, хьенех олуш дош ду цара цигахь лелош дерг. ХӀара цу и меттана а тида а йиш долуш ду, амма кхузахь суна хӀиттаре хьиш, хьенех дан, догӀанаш ма деанехь, массо а хиш ма хиланехь, уро Нерикечу луй гӀишба ненде хьарцийна баа дой, баа дойх. ХӀинца хӀара гӀиц ба бохург, гӀиц. Кхунах цара и рахӀиб олуш ду таханлера литература. Суна хиттаре, гӀиц ба бохург, гӀиц па, луй гӀиц па, юха и шахьарий шахьаран чохь хьал долуш волчо бохург санна кхийта со цунах. ГӀиц ба. Хьарцийна, нин дан харцийна, бепиг баа до. ТӀаккха и баа до бохург дало бохург ду-кх, ло, баа до. Хьур саг Зелиний хьуьйна йоьха дан. Хьур саг, шумар дош ду, цара и лам меттана а лелийна ду, амма лам дош юха хӀиттийталуш лелийна ду, амма хӀинца цу юккъехь акхадди, кхинига юкъа уьттина дера, и хӀорш къаьсттина лара дезаш ду, и лам боху дош а юха долуш ду. Зелинера, эцу ламнигара догӀанаш дехина, хиш дехина, хин дехина, хин йоьха дан. Хьуьйна ма аллинехь, вай хӀинца дукхал гойтуш, цунах куц дош хуьлуьйтуш меттигаш хуьлу, и кхузахь хуьлуш ду, и дукхал гойтуш, е, не ма деанехь, и хуьлуш ду. ХӀинца хӀара грамматика а нисло хӀокхунна, тӀаккха дешнаш а нислуш ду, вай кхеташ ду цунах. ТӀаккха хӀинца мам йийца дан муш иллианкхас ша Деламан тӀерах дан, муш иллианкхас Деламан тӀерах дан, юха кхузахь шолгӀа аьлла цо, яздина ду, и кхин цхьа таптар тӀера долуш ду и. Эцу тӀехь узо са, сагой а. ХӀинца узо са дог меттана лелийна ду цара, и са, и дог массаьрца а са дан ма долу. Цундела и са дог а бохург меттана лелийна ду. Сагой а дош а баргаш меттана, сагуш. Сагой а. И баргаш боху дош аьлла лелийна ду. Сагой а дӀаэц, дӀаэц, эцу тӀехь узо са, сагой а дӀаэц. Кхузахь хӀинца кагъелла меттигаш дац хуьлу дера, хӀокху хӀара йолу меттиг транскрипт йина, оккхул хӀара гочдийр ду вай. Ша думо сийл луй аси яцийна дойчу чийна. Яц бохург хӀинца цхьа хӀума, къийсалла саге цхьа хӀума ма ца хуьлу хӀинца. Луй яцийна дойчу цхьаннийн дамцон даэц, дамцон даэц, луй аси он дайс, дамцон даэц. ХӀинца цунна яа къий саго, цхьа хӀума йоцу саго даэц. ХӀинца кхузахь ша, дуймо, сийл, тӀаккха луй яций ван дайс, дам, даэц, хӀорш босу вайнехан дошнаш ду. ТӀаккха хӀара дӀадийш иштта. ХӀинца ша думо нийто, нийт хац да. Шен думо нийт хац, шен думо нийт хац да, цхьа берш, цхьа кӀант дуьне тӀе валийна хац да. Ма ханийта селлийца да, дам а. И воккха хилчул тӀаьхьа сел боху дош, вайнехан дош ду и, дукха воккха хилар, сов ялар, сов хилар и гойтуш. Ша думо сийл, муш иллианкхас даманний даэц. ХӀинца хӀара кхин цхьа версион, кхин таптар тӀехь долуш ду, хӀара кхин версион ю, муш иллианкха. ТӀехьарлерниг кхин версион яра, хӀара кхин версион, хӀокху тӀехь кхечу куьцара дуьйцина. Думо сийл, муш иллианкхас даманний даэц. И шен зуда йина даэц. Делан мох, дуьймон йойтурнай хьийцкъа иза. Делан мох, дуьймон, шен кӀантан йойтурнай хи дӀааьлла-кх цо, йойтурнай хьийцкъа иза. Ма хан ва цӀий даман байчий, вахчий аьлла дийш меттигаш бу. Ваш мовуьйтуш да, ваш, вайш, вайш, вайш ма эц да. ХӀинца и цхьа хӀума ма аьллинехьа, юкъ, важа юкъ ма уьттий вай? Вай олуш ма дуй. ХӀинца вайш ма эц да, узо са, сагой а. Доггий, баргаший, сагой, еха, схьаеха. ХӀинца цуьнан доггий, сагойш, баргаша, муш Иллианкхос тӀерах дӀаэцна аьлла, и ийшинчу хенахь, са эцна, баргаш дӀаэцна. И еха боху. И муха хуьлуш делахь, са дӀаэцначул тӀаьхьа, кхаъ, дийна лаьтташ хиллакх, Дела ма ву и. Цу хенахь лер тийшамаш кхечу куьцара ма хуьлу и. Маханица бахатда, уьцма эц узо са ехада. Узо са ехана. Эцций баъ яр, и цунна дӀаяла. И ре чекхъязам, хоттама и гойтуш ду. Еха да, хӀара да, вайна хууш ду, эккхийшкахь, хьай, гӀалгӀай, иш, вай цхьацца девллашкахь ма ю и да бохуш йохуш. И цигахь санна. Аббазина эцма эц сагой а еха да. Цунна тӀаьхьа сагой а еха да. Оцций абай а бий яр, бай яр. Оцций, цунна. Оцций абай а бий яр, бай яр. Бай, бай йир. Иштта йиш ю. Ад. ХӀинца ад бохург уьш меттана а диллина, и ад бохург и юьйцуш йолу ерш ма йи, и ад дӀааьллаш ма йи, и ад ерш, дӀааьлла ерш, дӀаад ерш, уьш ад дукхал гойтучарна иштта ад олий, хӀара догӀу, вайгахь а и хьалха истори буьйцу маттанчохь а хуьлуш ю и, йолуш ю и. ХӀинца деламний, ад дей ицций баъ дойца, ад деламний, Дела мохний, ад дай ицций, да дайчий, ши мох делний, ба дӀахьоц. Шин деламас узо са, сагой шиш да, тӀекӀарба дӀа а эц, йох, тӀекӀарба, тӀекӀар, текрар. И дош, Ӏарбий дош санна гуш ду, амма и хӀиттитлошкахь а, шумерлошкахь а долуш ду и. ТӀекӀарба, акӀарба. ТӀаккха и Делан мох ишин, узо сай, тӀаккха сагой дӀа ма эцций, уьш юха схьаэцчахьа, и хьангар уьйцу, и муш иллианкхин яийр уьйцу. Махан Махан эццарица айбба. Кервелитта, айбба. Керали вайтта, керали, керал. Юха ша керал ваьллакх и. ХӀинца юха и сайи, бӀаьргаши юха цхьа ма эцций. Керали, кералитта, сихитта, сих, ша вай сих ма олий, и сихитта. Намма Ӏа, Ӏа бохург вай наггахь Ӏовраш олуш ду, вай хьалхалера дош, и хӀинца хууш берш хир бу, ца хууш берш хир бу, бам. И хи меттана лелийна дош ду. Кхузахь Ӏаройн хорд боху меттана лелийна дош ду и. Чухьайча, чухьайя бахат, хордний тӀом бан бахана, чухьийда бахана, чухьайда бахат. Махан шен чухьайна баха байц, ин ша намма муш иллиянкхин, тӀерахьо вандайц. ХӀинца хӀара иштта дӀадуьйшуш ву со, хӀинца хӀара-м вай буьйцу нохчийн мотт бац эр ду аша, нохчийчохь буьйцу мотт. Амма хӀара вайнехийн мотт бу. ХӀара кхин цхьа диалект ю. Куьцур-куьцур диалекташ ю кху чохь. ХӀинца со муш иллиянкхий аьлла хьакха митологи дуьйцуш ву шуна. Юха. Думо Дела мох муш иллиянкхас кхетта аццара непийций аддайчий хьаалзийц, муш иллиянкхас къийттӀе лахара непийций лакха стигала ден хьаалзийц цхьа дийцинарг цо кхайкхина. И дош ду цигахь лелийнарг. Хан Деламас муш иллиянкхин, Дела мохс муш иллиянкхин, юха думо цун хунда, къуьйнда. Муш иллиянкхина цун кӀантана, кӀанта вийна, къуьйнда. И валли боху дош юха, вайнех дош ду, и хӀиттитлоши таптараш тӀехь долуш ду. ХӀинца хӀара кхечу къаьст-къаьстина дешнаша юха кху хӀиттит таптараш тӀехь долуш ду. ХӀинца хӀара хӀоккхул тоьйтур ду вай. ХӀара муха а далахь а, хӀинца тахана вай буьйцуш санна мотт хила амал ма дац и. ХӀинца Урарту бохуш, нохчий бу бохуш болу, цигахь гур ду шуна? И цигахь къаьстина цхьа хӀума дац. Иза хӀара санна, эзар шераш хьалха бийцина мотт бу. И хийцалуш схьабеана бу, амма диалекташ иштта къаьст-къаьстина йолуш ю. ХӀара санна, цхьацца йолу роликаш тӀехь дийша гӀертар ду вай, Дала мукъалахь, дӀагайтархьама, хӀара мотт, кхин мотт боций, вайнехан мотт бий дӀахаийтархьама, хӀара ша дӀадуьйцур ду вай. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, массарна а салам маршалла. Де дика хуьлда, хьоме йижарий, вежарий. Ширачу заманчохь таптараш тӀехь яздина туьйранаш ду. И туьйранаша хӀинца урартлой бохуш цхьа къоман ду, Де дика хуьлда хьоме йижарий, вежарий. Таханлерчу дийнахь